No, he's not. Manda pro Kevinho. Manda pro Kevinho. Come to Boston. Eu falo em português. Eu falo português. Português. My tongue doesn't do that. Can I Português. say that? Oi, gente! Tudo bom? Então, gente, eu tô aqui com a Ellie de novo. Hoje a gente trouxe um vídeo diferente pra vocês. A gente vai fazer ela cantar músicas brasileiras. Ela é cantora, essa menina tem uma voz que vocês não têm noção, right? Totally. Então a gente vai ver como é que ela vai se sair cantando músicas brasileiras. Ela já gosta de música brasileira, então tipo, ela já escuta Kevinho. Oh, Kevinho, essa novinha terrorista. Tá vendo? Então eu vou tentar colocar menos Kevinho, porque ela já sabe cantar Kevinho. Então a gente vai cantar umas músicas diferentes. Vai ter música da minha melhor amiga, vai ter uns funks, vai ter na United, vai ter de tudo aqui, gente. Então dá um like nesse vídeo, comenta aqui embaixo, se inscreve no canal. Eu vou colocar todas as redes sociais dela também aqui embaixo. Vou colocar o link da música da minha melhor amiga que vai estar nesse vídeo também aqui na descrição aqui embaixo. E é isso, vamos começar o vídeo. Okay, so the first one is going to be by Now United. Yes. I definitely told you about them. Yes, you have. And they do have a song in Portuguese. Okay. So I'm just gonna play the first words. Okay. And I think it's gonna be okay. You're gonna be okay. Hold on. I'm gonna say the words then, just so you know what they are. Pensei que o amor era uma lenda. Pensei que o amor Era uma lenda. era uma lenda. Pensei que o amor era uma lenda. Pensei que o amor era uma lenda. That was so good. Literally the only thing is that you said like lingo and it's lenda. Linda. Oh, linda. No, lenda. Lenda. Yes. Okay, try again. Okay, once more. Okay. Pensei que o amor era uma lenda. Pensei que o amor era uma lenda. There we go. That was so good. Stop. That was so good. I'm proud. Okay. All right. Okay. I totally speak Portuguese. So the next one is gonna be by my best friend. It's gonna be Castelos by Ana. Castelos by Ana. Let's go. Okay. By Ana D'Abreu. Can you say Ana D'Abreu. Yes. So there My you go. queen. Yes. In my Castelos. Okay. Are you ready? I'm ready. Mas eu tenho a chave. Mas eu tenho a chave. That was too good. Stop. That was too good. Wait, can I harmonize? Yeah. I was gonna say, do you want to do it? Yeah. I knew you wanted to do it. I was like, she's gonna try to harmonize now. Mas eu tenho a chave. That was so pretty. I'm gonna cry. So the next one is by your king. Kevinho, my king. See, I you didn't love even how tell me. I you just do know. it. Hey, Kevinho, if you're watching, come to Boston, please. Ready? I'm ready. Salarão com sal, deixa do coçar. That was Okay, good. but- I'm gonna say it like I did with the first one. Se ela quer dançar, Se ela quer dançar, dançar. dançar. Yes. Deixa Se ela ela de- dançar. se ela dançar. Se ela quer dançar. Se quer dançar. Yeah. Se quer dançar, Deixa deixa ela ela coçar. dançar. It means if she wants to dance, let her dance. That's literally what he's saying. Deixa ela coçar. Dançar. Okay, dançar. Yeah, that was perfect. Se ela não dançar. Se ela quer. Se ela quer dançar, deixa ela dançar. That was so good! Yes! Finally! Took me 10 tries. We Boom. got it. Kevinho, now you have to come to Boston. Okay, the next one is Onda Diferente. Onda diferente. Okay. Yes. All right. Okay, I'm gonna play a little bit of it. But that's not the good part. This is Oh, just the I know beginning. these words. You do? Oh, I was like, do you know this song? I know. Então sai da minha frente. That's what you have to say. Sai da minha frente. Sai do minha do frente. Sai da minha frente. Sai do minha frente. Yes! Okay, Sai, so this... sai do minha frente. Okay, wait, go back. I want to harmonize with her. Oh, God. Então sai Sai da minha frente. Sai
Sai, sai da minha frente. Do you want to know what this means? Yes. It's basically like, get out of the way. Sai, It's what we have to... sai da minha frente. That's basically what it is. I like it. It's not like the direct translation, but that's what it means. So it's like if someone's annoying you, you're like, Get out of my way. Yeah. Be like, gone. Sai da minha frente. ooh, I'm gonna start saying that. That was good. That was so good. That I'm was so the proud. best one so far. That was good. That was an easy That was one. easy. That was easy. Okay. That's why it was good. So this one, I don't know if it's gonna be hard or not, because I'm gonna give you like this part Well, that if it you don't- basically just says. Oh, okay, yeah, play it. I'm gonna have you try to do We that. got this. We got this because I know this song. Okay. That was so easy. That was so good. That was too easy. Yeah, I love so this I'm song. gonna try to make you say something in the song because I thought that was gonna be hard enough, but I guess not. Okay, try to do the part that like comes before. Before the so it's vai tomar surra Vai tomar surra de bumbum. de bumbum. Yeah. Yes. Okay. Okay. And then just go off with it. So vai tomar surra de bumbum. Vai, Tomar surra de bumbum. vai, vai Tomar tomar. surra. Yes, that's the same beginning of the. Yes, the same beginning. Vai tomar Surra. surra de bumbum. Yeah. Vai tomar surra de bumbum. Yes. Okay. So try to say it like in the rhythm. It's just fast. Vai tomar surra. Vai tomar surra de bumbum. Vai tomar sede de. Vai tomar surra de bumbum. So to finish this on the best note, Okay. you're gonna do Olha a explosão. I'm ready. I'm ready. Let's Okay. go. I know every word to this song, baby. Deixa, a me sua do Kevinho. Cê acredita? Essa não via é terrorista, era especialista. Pelo que ela faz num baile funk com as amigas. Essa não via é terrorista, era especialista. Pelo que ela faz num baile funk com as amigas. Olha o que ela faz num baile funk com as amigas. Quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão. Show, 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 show. Quando ela bate com a bunda no chão. Então é isso, gente. Eu falei no outro vídeo que a Ellie é a gringa mais brasileira deste planeta. E vocês não acreditaram. E isso aqui é prova. Prova. Sabe as músicas do Kevinho melhor do que eu sei. E é isso. Um beijo. Você um beijo. Um beijo. Mua. Se inscreve aqui no canal. Segue nós duas nas redes sociais. Clique aqui no link da descrição pra ver a música da Ana também, Castelos, que a Ellie cantou aqui. Yes. E é isso. Tchau! Tchau!